Оҭар Ноча-иԥа Лакрба иԥсҭазаара зегьы аԥсуа публицистика, аԥсуа журналистика иазикит. Аҟәатәи арҵаҩратә институт даналга, арра маҵзура ихганы аусура далагоит Аԥсуа радио аредакциаҿ дикторс, анаҩс диаргоит корреспондентс. Убри аамҭа инаркны иара арҿиара амҩа данылеит. Ирепортажқәа рызкын еиуеиԥшым актуалра злоу атемақәа. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы аус иуан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра адиректор хада лхаҭыԥуаҩыс. Оҭар Лакрба 80-тәи ашықәсқәа рзы зҽеидызкылоз аԥсуаа рмилаҭтә хақәиҭратә қәԥара мҩақәызҵоз рыгәҭа дгылан. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра даветерануп. Иахьагьы ателехәаԥшра архив аҿы иҟоуп усҟантәи аамҭазтәи иара ирепортажқәа. Ирацәоуп иахьа Аҷандара ақыҭан ажәлар. Ара иҟоуп Аԥсны ақалақьқәеи араионқәеи ақыҭақәеи рҟынтәи ҳауаажәлар рхаҭарнакцәа. Аиҳарак иузеигәырӷьаша, иахьа ҽаанҭанык еиԥшымкәа ирацәаҩуп аҿар. Ара иҟоуп иара убас Урыстәылатәи Афедерациа аҟынтәи асасцәа, аԥсшьацәа, атуристцәа. Урҭ рҭаацәеи рыхшареи рыманы иааит иахьа абра Ҷандара ақыҭаны иалаԥшырц Аԥсны, иалаԥшырц аԥсуа қыҭа, аԥсуа иҵаси иқьабзи зегьы иахьа рыла иабарц азы абра исасцәаны иаҳҭоуп. Аԥсны атуризми аекскурсиақәеи рзы, атуризми акурортқәеи рзы аҳәынҭқарратә еилакы анапхгара рхаҭарнакцәа излаҳарҳәаз ала, аҩҿа аныҳәа шьҭа имҩаԥгахоит, итрадициахоит, ари есышықәса абра Ҷандара ақыҭаны амҩаԥгара рҽазыркуеит. Амикрофон арахь исырбеи, ҽаанбзиала унеиуеит ҳасасҭахь абри ацәхьа ҳзаанкыл. Иҭабуп, ҽаанбзиала шәнеиааит, ҳауаажәлар. Иҟалааит Аԥсны аҭынчра, агәырӷьара. Ҽаанбзиала, абасоуп ишыҟоу Аҷандараа рысасдкылашьа.